Ohuwe andene ngangara koe chinguru okobu amate mwaracha sori. Moko mote biamono soko tero kuya. Serio waba ora yeso. Na ino konyori bagang ko manyori aturo konde sisa chire tigara saba sabari konde omo tata Nyasaye homo tongi kolonense twagwa ke ngambi muno sana asobo magwanje toka twabwa bosa tutakobetere tokote binga tikatoko chibesa ototongo otobeka sense yawo nayo gwanje toka tobeke sense yawo katotonga etinde tokomanye tukuwanje tukwegene chikaki kyonse ke tolemo totala kutunyense yiga tokendeka nisendo ngwanu tubundi sulinga na lyawo tulimanye buja kigimba tobatiswe tobaba Kristo bala bajenu bale mali tati bale sako bakogwenerete titukotogo chakukwa etokeniko tola bachenu tweze koilu mbinguni twezikweko kia maisha maya yera nevulatere uko mbinguni amona tata Nyasaye twawakile ngambi ya muno sana waruse ya bagenye bochanjira benyoze nga baikile ga igonya kweva nichisa bakuruga iga kino yoma kwenda sinka yaye kwa yari yake yeye mwenyewe ubaruse ye bochanjira batike bisizo mujonya kweva basabiro mujonya kwa yarama na wasi bania yarama bawe kasi tinka cyabo bale buya bakuya ko wakira ngambi ya muno sana na kukimukirira iguru na kwisi kune bako amatukonsi saitani obiri muri basi tuli nika kuna kototema tukuna okoli bima minjaniri tikuriya uno tatageti ebe twatarese twakole tata twagusapira mapira kuranjere kutwabira otosibie otochene tojenegeke tukugwenere jinga kityonsi katole moye sense yiga totara kutolwa omonene tokwata sitinga jeito togenda monaye togenda kuna kusabutambe nokweti twakole tutika tutwaba jedu tinga kityonsi katole moye sense yiga tokwecha kukwa inyola diko tolaba sabi abajenu tukugwenerete tutikuru mbinguni togenda kujifurahisha amaisha yera nefuratere uko mbinguni na Mwenyezi Mungu mwenyewe kama maisha yetu yote aina sabile naya natigire onsinanya bela libombe limu weto mwana wa Yesu Kristo twasabile na kuaminia mbuya mono sana ya sabasini biamwa kasimsiani biamona asingecho lokotero ko nokosaba sagusin pono tuate banga baigwa kore baiseke bamwabo nyakweba enchukocha na inwe enchwe mwakwebicha baiseke bamwabo nyakweba baichaiga asebicha baiseke bamwabo nyakweba baicha asebicha ekeronta barochi echinsa chiri gotonyo gotwanchera rongo tuma korwo twende semende keronta rochi abo baiseke bamwabo sebeti baiseke bamwabo sebeti baicha igana barabwa senge chepcha nande tobwa tinsa chinde baicha mona abakoyo he bali sebeti baichera niamo kiagera tobwa tina densa chinde toja kobali bagana ende baicha iga tena gocha muina kabakonya gocha toyo mitori bagakwane mbia mono nande kera bakonya gocha igo abaminto mwensi bari mwanchirega iga twabariganiri nore nturanyora marieta ino togosoma lakini muno yomo narega ototomerero ngori yae oyo minto sosi getubo koruka bosi otomere shiringi cha 200 cha ikirega mbia mono mweigwe no morega ano mwatakaire koba karibu sana tuate banga baria nabagaka babonye baro baiche bakirani gwebicha baiseke bamwabo sebeti bakambayo gaki tigabache yaba bachire tigabakwebicha sobwamo nane tobwa tinsa chinde na toja konyahora na ende ribaga
erinde naende bache mware ko babugango iga yare ko tobera buya tia bache bwango tia tobare bache ko topore ade bache senjere ngiya nda so bonge abondo chenga tiga bache babere na intu chikwa chiri chiachire leta mangana go chaiga to ba fixia sitoko toko babeka motere chikwa chiri chiachire nichua motere wana motari getinto ko barangeri kera ntoma itro semo bata gotera mo chaiga erinde to barangeri ase chio gotera chikwa chibata gotera leta gocha mutua bakorire oyo mona bagosaba erinde tokore semei muri gosaba oyo mo biyamano kwa bera manaintu kurwaso botuko baengo botambe nani asaito wato rusiri chinga cheito wato ikiriga asesemo yane mutori onyale ko bogotonyora umutongi norojo tigira abantu baye asaito tigire nabamate nabasani nabairi bonsi asaito to sabatata osirire utigira abana baye onyale ko bagokonya abana baye igere nyasaito banyale ko banyasaito muna barenge babe muna barenge umutongi oryo abatigire nyasaito obamana barabwo nande goika banyorane engaki turanyala ko batokumirana twagusabira umutongi otolende na intwa karo torairane kinga cheito otokonya toirane buya na twegete kinga cheito buya tonyore kyonsi buya muna twagitiga buya jiro umutongi twagusabira yamba kabwene gorabwa asore asobwanjani wano mwana yeso umutongi biamono asenge ncho yese meyo tuataka kona chekaniga lakini ne tuatagete bora kila senchiro mitako enda bwango yatomo akabaga kaiga linda ile arwe ngoro yae lakini ntoyo cyo korabo asenye to korabo turasari chinsa nani tonyorire mono lakini asenja sabire toko mwaka baga kasini niga nchuo elinde orwe ngoro asenge nchi chinsa chiko tomonyoki biamono munyakerogo abaili n'abasani bo muwakanya kweba gakinsali utiga kamulanche biamono sana museniwe family yo muwakanya kweba ekora uno mongne Elizabeth na tebile pole sana abana banya kweba n'abasani bane umugakanya kweba no musani one krone ilete chikura no yo mobo un campaigneriti ka kingo sabanga pole mugakora arwarire nande nyasaye abaseni ese gasingiye mwakori asoko murenda amatuko yonsi arwarire ngokora iga abana baitomba segete school bagachaka ngosabanga kamuranche tigatorinda abana baitu anyi umukungu wagosoka isku gwasyomeria ng'ombe tigagotiga umwana asareire na toboka butuko genda usyomeri please kenda syomeri umwana asareire butuko kwarora umwana agotiga koraira ogendo ikanywa mbosongo nando ira nari mambi mwaro anga kama mwari songo sabanga turinda abana baitu na bwogo semeri wetu elio mwerio eke mwana yantabiri no mwisimi witongo chara inchini obadi abarongo kamuranche ogocha mumwari gani biya na ande ngosaba na rori abara baitu mbara mumu request atukorire skulu biya mono nyasaba seni nchen kansula 6 stars na bagambirete umukansula ito nakweta aribumba ba toko ka kansula getange nyore no bwaya nkogenda tore komo lakini ninse tyo muigwana ariri aima no kominyoka kuchina kinasabira ribaga tigandwe ngori yana nyasaba seni thank you Bemano mheshimiwa ase okole mikwao
ekwaye kobwati gaiga ne yo mwana kerubo na bwato gotera nchubwango ne chikwaya kamuranche ne tamarieta ino torecheste chikwaya chie kanisa individual go chino yora chanyore pati atere bwieka chikwaya kaboshi group munyako batayari
Mbuya mono asengenjo ye kwaye yo ya Ruro. Na tena tuko na mgeni mmoja ametoka Mombasa, Prafini. Prafini kutoka Mombasa, ikiwa huko uje. Tulisema Kabosi itaingia, alafu Nyamagua nayo iko. Wako grupu hizo mbili. Prafini uko wapi? Ameonekana? Oh, ndiye yule anakuja kutoka huko. Na kwaya setu asijaingia vizuri. Nyaronge Doricas, kwaya Nyangweta Central, Nyamagua. Hizo ndio kwaya tuko nazo. Tutawapatia nafasi wakati wao mzuri. Ingia haraka. Njoo hapa mbele. Mwangige. Kwa majina naitwa Bravin Tanda. Nimetoka kule Mombasa. Tunafanya kazi na Ubaikwa katika shule ya kiufundi ya Mombasa Aviation Training Institute. So niko hapa kuwakilisha hiyo shule kwa ndugu mwenzetu ambaye tunafanya naye kazi. Ubaikwa tumefanya naye kazi kwa miaka mingi na tunapea familia pole zetu kupoteza pendwa wenu. Kwa niaba ya shule tunawapa pole zetu, tazidi kuwaombea familia na wale ambao wako karibu na familia ya mzee ambaye ameaga. Sina mengi. Pia kule nashiriki katika kanisa la Sabato la Freetown SDA Church. Ninaporudi niwapelekee nini? Asanteni sana na Mungu azidi kuwafariji. Asante. Asante. Kwaya ya Nyaronge Doricas. Nyaronge Doricas. Nyaronge Getongo mwensi togo jaso gwamo.
Omonene Yesu koidana re ache koya baraba chenu ababuire vive bien seye erio bagendene reigoro Omonene Yesu koidana re ache koya baraba chenu ababuire vive bien seye erio bagendene reigoro oyo mito bono kaki etene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro oyo mito bono kaki etene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro ariangumu enseria yo mwando indiga kinainchenda ikeo erio nyore ogo seseniwa korwa ase omonenone ariangumu enseria yo mwando indiga kinainchenda ikeo erio nyore ogo seseniwa korwa ase omonenone oyo mito bono kaki echene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro oyo mito bono kaki echene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro orogendo bono babuchire orogendo rwasarekire omotari saba omonene erio agwe Kenya changumbu emerindo nyacha ya buchire orogendo rwasarekire omotari saba omonene erio agwe Kenya changumbu oyo mito bono kaki echene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro oyo mito bono kaki echene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro oyo mito bono kaki echene namanyinga Yesu omotoria erio togendene reigoro Mbiamono Nyaronge Dorcas. Grupu ya Kabosi. Mwingie hapa mbele. Grupu ya Kabosi. Njobosi oga. Mumaye kubwati wane ya Nyamagwa. Kabosi nga imole. Moga bano. Abuna abantu bankalende dugotatia to menyete kando. Abande toleka abande bakaba umuna tuarangeri kurwawu. Nkantu akora nakuruwara ntwale ngayo bono twaira abaminto bibaga nechikwaya chigocha moto amalieta vyumba vya usafi kina mama mwende uko kwa geti, karibu na geti mahali tunaingilia, kina mama na wasichana na wazee na wafurana
hapa hospitali hapa kwa gate kuna vyumba hivyo. Abaminto bakabosi na bwabosya, naomba mmoja wenu abatangana sesa uli yokorwangora kara tusalute lyango musangerekano abuna bwa abaminto korwa alika bosi inumo ko basali rende. Yes, moja sike. Anje tiganire bagel ko bakwan nambe amore mwezi. Twaruka bosi twaretera ngora yaito. Asogosera wanko. Ba mama mbara. Yambaye bakwane leta. Bia mono siribaga. Sasa Marieta nere ni bwari Simeon ni obaigwa. Ono je intue to kwa pore yagera nyakwebo minto konya nero tigarete ono baerire rogore baerete ono nyakweba nero igwo mwi ono kende ngeri to kore maso mon biamon siribaga sa Marieta por kumeli mama obaigwa pore rende uno yo minto sirete ono rende to kwa pore omone yesa bakwe nabo tugukwana ni nonya rende turasa mabe ekogera bono atoiroka makweri aro ntukonyatama bia mono ekogera ayara beire na intu bono igotore orogendo asa tigabaseni abaminto bare mata seberege na intu gotwarurogoroka bosi asomo gako baigwo manyeta abantu baye bare amo na nyarie ko mwabo ncherende bone gento nko batebya nasaye tigabase nande mosabero mochyoyo ekogera bona abaminto barengo baerire bono rende ntori nakobwa ncheyunuke mose nyarieko omwabo baigwa oruka bosiro manena tigabaseni Taiti gukora chine chindugu cyane nagira kigatiteberera. Mtawa na wakina wako ni waire uya. Mana yesa wako. Yetali arrange ngoro kiteresa Mariam. Batata babona batwikeire baerire bare konduka baba ngino bayi. Nteno yo cha moru bo bayi. Kaya ne kale bo basi barabu ari njeki. Na inche gante wenga kuna bono tato ya kure igore ngoyo buo moiso bari bande bare abaminto tema tomanyane nande mwanya gwatorerie to baigwa ekogera ari abana barakagenya ari bari na macho twarora na botambe twakwana ni botambe anti barabunto manyaine bonsi babo mago baba Patrick into manyaine ababande gocha inse na barabuo moba oro kikabo abarugi baino biyamon anje tegamba kwani mbiyamol leta neno kobai no mose abakwa ni mbiyamol leta Solomon wewe mose aliako biyamano chindugu cyane bibago mwaka tigera molira santi sana biyamano abo bayire kinsake nyamagwa group Biamono nyamagwa kegenderete gocha abaiga nabo batorenteire ngora oyo Mintenok na Shadrack Omari barure nyari bari bare yanko gocha gaiga batore siringi 20 Samuel Nyakweba Mogusero are kasi ni amaremu Masabe Chweya korubongera are korera otoire siringi 50 Biamono karibu mwenzi asenge tubwata abairi abange kama iruri baga mwanacha mwanacha ake muna abatwarangeri kanganya ndiri baenge mutwa kagatwa kurire kurwo nyamagwa ntobaroki bono yabaye guri baga erinde
Nendi bagoteberiete omakwane aso kobo moiga yare kobo biya erinde tokonya abagani baitu bare barurari abangi. Bono mintombu ya muri mwezi okwana nabakwani mwensi mbuya muri ntunya magutwarwa mwatebire omonto oyo makwane lakini na intwe buna nchengo kwana anko ne ntwamumanyete mono naende kindi gionsi kiare koba nero uri gocha nyamagwaria na abande babo bwa mwabo mogo babo kondo bure na obara na abande ba minto bande bono buna babu gatomo kio monene are gocha ogo ikanyenge itaonya no bokongu bwaba etwale ko muigwera geita no nyamba lito tabwatiri yanda lina nalyo korera na inche na chakera gabu igongo mogako yoga bwato bwanchani obonene na kigekora twachire iga naende abande singe babwatire iga na aria na kikiagera mbacha. Tumesema pole sana iga mwate batokwana yomo naende twali ngaba kya sana wote matiga moche moba manyama lieta kiranta kitako mugaka kwane abande bati kanga bakwane tia marieta iga ono enkoro kushara ko nise kyalire kanga bakwanira marieta erinde oyakwana gankoro kwa Shadrack Ombuyo mali yobo mugako yogote nenera. Abaminto nabakwani mbya muri mwensi aselieta nkwamboka miranyi no ibo mari mbya mono pole sana bana banyasaye kwani mbya muri mwensi ga sama lieta ankoro kutabito mari naro yo mabanya mbya mono munyakerogo asoko twali baga abo twaje taiga kwa Italy kwarangeli several times okorangeli boire chako mukutano torasalinsa nchemiranyi nkorokwa uyubuo malinde orunyamagwa mali no yubuo gesare no yomo baigwa igo ekero tora igotogokwana kurume mono nataka goteba iga umugaka anko yane ubaigwa yakweba unarwarire gocha ale diabetic otokwana nere almost every day kera lituko inyuwete iga advice no to advice nere ekero to kwane tene last gante betina bante betinga tinyuweti buya magoro tinyuweti umuberange bwonsi nabonye wete bobe akamboria nora we nga muromi nunko diaro bugambi kamotebia tindi agwea kantebi nkuryaro bugambi narenge kumanya ngo bugambi bworogo nguru iga kwa bwari ngo mwana yo bugambi onyanko nyonywa maryoga na wana korabya abantebe tigo kamotebya ina masabo nenya sae ryo tongite goro nense kuigwara masabo twatebire engore nene atwa mubudo monenya sare tobore musomo kyo utatanya kweba yakweba numwororo renge nanje to maene nanje tabantu mali kuga kare on te good Proverbs 21:21 yego tebanga be kind and honest, others will respect you and treat you fairly. Igonga enchera yoka tuango treat kwa fairly nenge enjono tu achira iga sobonge naende to tegererete naende toena ne maskani biyamono tenya saba sen santi buyamono asoko nyora li bageli di ken kwa na so
umwana ominto nyakweba n'omwana ominto ime mono nyakweba kare ntwakamanyanire lakini yo twacha nachiete narobi gonkoire omwana egeti kiende gagende ng'umbu nkanyora nyakweba ore obisi yomuga omo ministry ore koro kumanga goto aikaransite bwe kanse iga ngomobori yaje ningu ng'anche yona arweberege njerende tinamanya ng'a nyakweba n'oyo bwobai gutata nkomobori ng'a arieberege nkoigu ng'a tata naro okurukuwa obaigwa agantebi ng'a nyakweba ominto akaimoka agantarera obisi yomanga nse agantebia ng'aki nche buna nachaga n'oyo bwobai gunde naende buna nachaga iga n'obogambi nkorigia oborwoti onye mwamanyete ng'a naboreti kantebi igo akamanya korwa torochincherende nyari bari ndwete okomanya kugenda ng'a iga nanyorire omonto orang'ikia ase omanga nkamukani nche bori tindo chinga nimbwata chingaki naende tinkoboria naende nenche tamanyeti kononya omanyete egeti kiendege nkore nkonyorwande aya karaboria igo tukamanyana na nyakweba ominto igo nkabeka omwana egeti kiendege akagenda nyakweba ekero ngochi komwakera esimi agantebi ng'a yaya tata abagaka abantu aba abagambi iga babwate ekebao gete bagoikera basoka gochi moino iga naikaransa aga paka narosa ani igoro ase nakaro bagoiteka gochi moino bagenda nabo yaba igo ngakumya ng'a nabo yatobera igo nkamanya nyakweba ominto igo mpaka bono iga imomanyete nyakweba munarenga omorwaire iga akong'akera esimi obotuko nemambia naremeirwe omari ominto naremeirwe timbwati chibesa ngochiera asegete ateba rende nkonyarande natebia miranyi oyo okwana oroyo no monene ng'a nyakweba igu munare bakorerana boka abanyani muna bamanyete nare goteba iga kamuranche tindi gosarinsa chieno ontomwa nayo monene tenena onye patru kindi diarenge ntamanyeti esare na n'omwana okoroku Pilipu n'omwana bwosoro omonene igo batalima abu kamurante samabera ino murende erieta ria nyakweba murarigetie arekorigia obogambi naende tiga torasaba ekega kare motu na kirakio nyasaye ogwancha tato itore igoro nabagotorusia nintwe obobe bore esetore mosike ontomwe tintebe tiosikwe omanye ko ruo osoe gochaya abu bagosike nayo basike naende kobwa mono nyakweba agairanete ekanisa moisonde oba omokristo tata naende egento nare kogotebi neke inuo nakunakera enyomba y'omwana bwoba igo mosomia abana gento kende nkeyo murakora otatiga ogosomia abana na kabere togosomia abana onye tori gochia ekanisa yokogenda ekanisa erinde abana baino bababwati korumagega naende kore ekanisa yokorora ase mokogenda gochina abana baino tindi kogenda ase amange mbaise koruku ng'ana arunyari bari nacha koba kimanyiga naende tindi kogenda amange kebaise koba ng'aki abanyari bari n'abanto abariri tari igo natagete mokore muno okogania oko ngoteba kore abana basome
na rituramanya nga onyakweba njatigarite naindi bwo baigu ya chache netigarite umanyete nainde ogukina miaka emenge na kukumanya nyakweba ukinire miaka yaikire ya igatu nko bamanyare nga mange bono taiyo eyugere ajibu 12 na igure tata na Joshua yemo sita nigego teba ngote nene bokong bono eji najira gete utenene bokong maso mu kionya kweba amona bwo baigo ora abantu gukiase nyakweba ari gutikubata bukibuki nche yonkor ko chari si omari oyo miranyi go soge sare obaigwa gare bwe nyumba nke na miranyi tata kabo bwe nyumba nene abumba into bo chuoga nje no mo chokoro bo chuoga kamuranje abana bane abatigire ngo teba nga nyasaye tigaba beko mogenderere tigarende nsabe nonye abamanye tenga nabo uyete ntigara kitigansa bo gusaba kurako miamia omuyana endo mochenu tato itore igoro umutongi gwagwato tongete tobarora so bosigwense ekiagareta makweri agasoa nukeru no naje nukemanyete yakora naye gwakirwete ngagutwasaria goikama kweri yasoa yakweba minto tigira abana bamura nabaiseke nabachokorombaro umutongi onyendiri kwari gwancho ikyo koboko kwao kunikero yomo esaba muraba natenenia onyenjanya arekana kende nge kwanika korwese bare etoke ngage gukwanika ngambu yabagenderete umwana ontomwa abako mubwatia mwana bwosoro baturiki nabo mogo ababekire sama bokao naindo nyendiri yanyarekana babwatererie obwa matobo bacharugoro aba baito bacha mata go tware kumanyana buya ande tware okonyana buya umutongi nabekira abana abaigasa amabokao gutokoro muyiga tigatonyukore kero yo mugo chagaga goteba ngatiga babesa amabokao kubwa mono bakubwatia ya tata ogosemeri nabekira asore gwetero bwanchani bwao n'ubwa Yesu Kristo mubario itu biamona seng'encho togosemi okukuya go twamwari bagasindara kwana n'abana biamona Biamona ndoche mbia togenderete na nabona ale kwariganio yo minto mheshimiwa MMC yo mto Timothy Ogugu karibu sana eiwigano obwenerete koba aba minto bwens Omari Korunyaribari karibu sana na Mogusero mwensi karibu eiwina na omorega Yamuna seng'encho yoyo minto Korunyaribari abamu ababa abandi nabo gukumia nabo abandi bali ruguru abandi bakabamata abantu abamo si ajabu bakabandi bangocha utigo mongino yomoga ogenda no yonde Nyaribari ayi mumanyeti abandi bamwe abo bagatigara ruguru abanda kuyamana seng'encho yayo ono ekwaya tutagetse Nyangweta Central come on the stage gento kino moko ire igoraria oyo mugago nyakoira igoraria abandi njubo cia tugukora Nyangweta Central abana banyakweba abamurana baiseke munyako batayare onde tatoko sokiro cyande tubaganye tibo cio ase bicha Nyangweta Central nabana banyakweyarigania oyo minto niko keraro arono gusigore are gusinangaure nakabaganya gochaiga akatangaza onkari kwabwate kakaigo aino muntu bwe kenyoro nabo kobeka etangase ye enusu dakika gekwaye konya kwarigania oire mitambo igoraria agwatiga mwino
Amuri yako twaingojea, oh Bwana wetu, wapendwa wetu waliokufa, oh Bwana wetu, watafufuliwa, watafufuliwa. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Kuwapie mauti, kuwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka.
siku yaja watafufuliwa wote kwa ushindi, wote kwa ushindi. Watafufuka kwa sauti moja, watafufuka kwa sauti moja. Uwapie mauti, uwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Uwapie mauti, uwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Sasa ndugu yangu, sasa ndugu yangu, jitayarisheni sasa, kifo ni usingizi wa muda, subira ya watakatifu, ya watakatifu. Watafufuka kwa sauti moja, watafufuka kwa sauti moja. Uwapie mauti, uwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Uwapie mauti, uwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Uwapie mauti, uwapi ushindi wako. Mauti uchungu wako, wafu watafufuka, wafu watafufuka. Kwaya ya Nyangweta asenge nchio batero kukuya narangirie familia yo mwaka Nyakwewa, abana bali baye bamura n'abayiseke nchwango gaiga kamuranje tokore bwangu ekinsa saba kire tomurandi aratie, lakini kuminyoka tuli bintu gete gatia mutu abere asira atoke tonyore tiribaga utusame sana. Tulianza tukichelewa, mipango inatakikana iendelee vile ilipangwa, na matanga haya tutagetoka toereru kinga kichiri cha siasa mbate ncha eta bono na magendera gukwanerwa na ikenyoreke nkerigere kere no batoereru getagetoka toereru
tutagetio ndatumie getie kasi sauri yo kuorokia madarau kwa wengine igokera abantu ntuntu ariganetie nayo ora bebobe gotumia libageri ochake ko gotarau wengine igamne yo nabo tutagetse tobatangasire yatora ntomarembe sikoja mondia moro chase kamerere mwabo bogatagati aiga se ko babugata kurwaria gentege kiabere okere live in the sense that okebwatire baka abantu bakali nyonya ngumbu baligereti baruja matanga ye yo abana bwo bueno omwachi korenta abana paka abachukuru banyakwewa na tageta abachukuru banyakwewa watakucha baadaye abana bamura egera nani tomako gende step eri bunanko batebya abamura na baisike banyakwewa abamurango nkola datore people baino nabatagete procedure ego abamura na baisike nando nyendi dio konyarekana gwaso e position eri muna gwache tense position kuro monene go chomoke Gracias. abana banyakwewa babamura na baiseke ntagete kuri arusi oli tangani balia aba batigaire ki abaru mchwango kurwawe n'umwana Esther mwako yonyura yakikega sibikiye basiwati balia banyumire nka njwa angedia basani baino nebikiye kura Biyamano aba murabo kero muntu twalire people waye kero yomo no mongina waye mwabara lebiche yarusiwe bono tuchake kurwaba keto jikokorero ntomwa abayiri baye mongina erispa na chache na bamwabo genda mura ikaransa kubalenta tore na magana abana baino biyamano este bwento kogenda neye omongina kerubo kurusobo bamura bamwabo kurumagenchalia onye baro bache bosya omongina sabeti bamura bamwabo kurubochi onye baro onchu bosya noteba tiga turakora matakataga igo ayabeka egisyagu nantu akora bobe biamono bamura bamwabo sebeti kurubochi nchwango bosya togo tumawe na nabo gonyora ibagiri turuja kurinyora
tene nawe entongere igorari kunya kubabwata buyaigo ekero batenenego ntwarangeretie basubati bamwe abasebeti twarwete agwe abaturarangeretie mbamura bamwe abo kerubo na basubati bamwe abo kerubo na bwaba biamono naba kero bateneniga mbabwate abantu babo chikamati chia sebeti chikamati chia kerubo onye chira chiso ase ebicheye chikamati chia sebeti chikamati chia kerubo biamono bicheye nkorenge asoire bali twarumagenje mu kyango koboko gasari uti musagerekano biamono very good na inu mwa basari uti gake muranje mwa basari uti biamono masikani ya manene sana na bali barubochi so basebeti mu kyanga mawoko biamono kakito galio monto yomo aba represent ya sogo kwana kurumagencho yomo na kuruabo cho yomo ngori mwatiga iri aiga magenche oyomo na royo very good elieta ga kimangana chinsi ya toreire basi mbuyamono asa lieta igonkor kusafuro ni adama kuru machoge mukomoni magenche kirbono yo minto nyakwewa mokoyone abaigu baria enkwano yo katwale kwana gaiga abo moko bwati chimbaretero chiata mino yolenge mokoyone igontoro tinga asenka ya nyakwewa tekugwa omoigwa ontomwa okoboko kwe twatigira sore ase igonto guchia mange pore asenkeye ya mokoyone nyakwewa Igansabe asere tariata taneri omwana nari moyo mutagatifu Nyasaye tata n'umwana umwe komujana Yesu Kristo tata rigere go twakira singe Nyasaye tata yokwanya mokoyone nyakweba okoriro boyiko bwense Yesu Kristo igere riega cia akori Nyasaye tata nda saikeire Nyasaye tata gabekira se sanduku eria karo tokorigeri nantu tokonyonga nantu tukeri manganto be kwaro Yesu Kristo eri tokokorere buya Nyasaye tata tutari korosa utigira abana mwana abachokora mano mongina Nyasaye tata oborokererie karo bara turi ritari abutambe iga yamaka ko bwenera beri libo erimo ko etera cia Kristo monguru ito tata no mwana no mutagatifu chairman wo moyane kamati tata ko kana ngambu yamono konyana aligiri kuirana na lakini wakorira maya Kenya Twoli Charles mokoyoye nyakweba na bamwabo bararire asenkei bono nje tagete gukwana point ibere chairman yo nyabera asini nene chinyenge omongira baba narega omwana oli sebet mama omwabo Nyasaye namubegetare moyo auro kakwana lingane limo amwakere pore na liana manyanga na acha kai kera bono tari kora baba ntwang naro ntworo rekane ganga omwana o akorore ngangwa acha kwa kwana pore tiga baja abo baba obabere inchu mara rekane ke tenkera ni numwacha ko mo ba chairman time management kwana lingane anjua manene na abakwani libwaire no nyande samba be nkese batino mwana one akaromo ko kwana likombo sebetino yone ninke mamu mwabo abana bamuraba nene sebetino mako biamono are goteba abachukuru bane morogo banachite nyacha bamba acha nyarwarite diga batigane ekenyugu na kinabo mani bwaki a point ekenyugu ntu konyitu
twarenge twatigete kare sirikali neto tigete kwenye kale abarabu tigabairane ikamuna nabatebete n'abaswati babo babwati kimparatiro kyange natari kuno nyakuya batari kuno yo biyamano nyakuya batati ketumware kabagaka biyamano biyamano muna tebirina bana bingwerere so bo mugambi beti na tubure njema bo muhambu beti na ntuo mochigo twari abatori aba tigabarenda n'abana banyakweba baba mu mugatore sebeti naro cyo buli mabore seito igotore buya empu ya mona aya sama no ya tebereta inche ya Marieta Teresia Moseti omugaka Kasimirio igo noyo mwabo ogure omwana sebeti noyo itu biyamano biyamano asante sana moremereri nande tebia bachokora abu baso ekanisa bakorera omonene biyamano asante chamani tagete ngenda bwango nyiborere getabu kya oko korana kwa batumwa korana ni kwa batumwa 32 osome verse 7 okorana ni kwa batumwa na kwa uko okorana ni kwa batumwa ote baiga boria ekegorigia etire ekiaregia etire boriso na nyokongo nyore moyo agotebereri ng'anjo bante gokora bono ntegete gukwana iga ekero na abaigu bane mwatigaire iga muna mwatigaire iga iga bobwatane mobegente ekemo nane mokora abaya amaya ekero muranyore ng'a naro abamino mbatene naga ekero egento kera abasinye tunya abaria abagotu bachichaga naba baetane n'abamino babatebereri ng'aki moete komenya epointi omong'ina kwana iga eritego tokonya eri ebinto biri ebinge byaetiru n'echingaki igo bono momenya buya omong'ina omino otigaire omwana ori noyo ominto nere omokogoti nintegesia amotung'ana kiagendete komenya lakini momorene momobeke liberera tabosi konyora yarisa nere agende bwangu eki naki nare kobatebia naende mwakora consultation buya mono sana amarieta nyatwori chasi muna nateba inche ne retired teacher naende korung'umbu fati natiobure amachoka abanini mwatoete chikura igantebi ng'ambo buya mono naende kero kendo gocha nkoboriare amo nabamwabo naende bateba ng'a ntebi omwana ominto pore biyamano sana thank you biyamano korengi mweshimi entoro ngoria gotigera muswati mino biyamano ngotanga asande yo minto commissioner yo minto nyandiricha nkobare iga senge chief class tabetie iga nende gateba na maeta abana baria banyakweba ototomeire rongori ya siringi 3,000 biyamano okomonyora motebi na cheikire biyamano linde chitokonya biyamano mheshimiwa omwe Timothy Ogugu nare nasabetereri kogenda nkobera apa katukorwa lakini nende request mheshimiwa kanya koimoka nchwa egera tukwane kwane abantu baye agende Pastor karibu abanchu acha gotopole mbia murega mbia mono abayo enyangi nyakweba I think now I'm clear now akimunga bere nande na tebi gubona boni no mujumbo itonchirare gocha abaranga natamara kini I'm not running away nataka ogera iwambu ata matanga ndabugiranga limuni yangu
omwe MCA wegodi okabera oro na asire tingina na otokare oro basa as MCS no kwenda guchingo kora na ndengende wombaba aso muchumba arenga arura gocha atwa epole aki muchumba gocha motebi na sabiro kwabera it's not protocol, it's not good kero mono agocha anyana maete kanga na jana cha kera to jenere gocha igara kinare ngawe so na sabiro kwabera as a family yo mugaka yo baigwa ambo mame anara tingo gosa gocha ko bapole epole na reta tuangina my wife gaiga ya so kira ke patisa around tuate ko bapole obaigwa mugako yo sirire igombuga to bosane bwa nere bwa chagete kare sana mugako bwate enkore ndabu osigete urenge go nkwani amaskani na asiri musane bwengenjo kolengi family nemanyete mugako naramukonyire munarwarira matuka mange where I was able kumukonya naringi lakini utonyore usaba Nyasaye aremie family yaye nekenyoro gyonse asiri mwaka bwengenjo nyirabwate mange mpole nareta keronde gaiga na nyoro yo minto magwa ukomborie pare rora pare ga among the roads to Jokara to which we as a word post ne paranda benyaro siboronge na ino moisa neke anda beba kanya launch tabororo pare to rama mona inu Antoamid. Namura mame ita sama wasale. Ekerto buata a contract of the site. Down the 8 roads. Enche. Igolende gaki iwika. Tra konyane. Nga gitari nagamumo. Naro chiwasako. Tokonye e dispensary e verga monero. Ne chinde the chair what you igolende kamuranja and the kiangiro say kia veros igolende aseigo aseigo tianko rabu ba kirembia mono mwaje ko apola maskani ya ke kwa hero muchumbo ito tuwa cholete ase bu machoro bravo mnanja what in my maximum respect ase constitution yiga nima kina those who are ya takara la magenda na tima dinga yingo kara semu ga yamu sabwa waso magu bigaje hocha aranga na ni ya kasma ngonyara zona ko na support sa family mara wali Thank you. Na nchi mnatoka soka no mheshimiwa. My name is Dr. Njere. Njegona chorwa gutinira chibarimo Africa ngima. Igomokorora abantu ababare metwe mebe. These people they have a light who survive and then konya ko basibinde. So igona ambushiri. I want to give my condolence to Mwanolia. Mwaka tata tigarare ase wotumokoko ya mwaka Enoch. Nande mroche muna oyo tore pompate terero litukolie chuma so maso serem I want to give my condolence timbo atikene lakini chibali mochi nzangere. Thank you. Bemano
Buyamano na ba ichakie gente kumina tebire go. Buyamano sana. Bono toira nese pointi twawate abana bali banyakweba muna tokubarangiria. Chopu nchwango gaiga n'abasani bao. N'abamura bali bamuinalia oriole ni chachi nchwango ya erongoria inokorwa teburukana go chiase genteke moyi kurwa se principal choiro magwa chopunga yaje. Evanis, where are you? Tota tambuye n'abasani baino bacha. Yo kero muta yo onko move ahead. Esekeri nchwango ga ne familia yao. Esekeri tabwati. Yangalesi. Bande mbele bacha abasani bacho kamurangira mugo cha mwarushi webicha akirende kakana mwacha komoremia inchuga mwarushi webicha basani ba mana aba Buyamano mwabashira yo mwabashira nali akorokana buya Buyamano basani babana abo Buyamano kolenga ebiche yasoire Buyamano na kurura ali bakorire. Okay, asante genda mwikaranse. Nyangalesi where are you? Bagandia please. Si Bagandia. Oh, kuna mmoja amechelewa kidogo ametoka Nairobi. Oh. Buyamano. Nyangalesi ncho hapa n'abantu. Nyangalesi karata yi. Buyamano. Oinesta ne familia ya. Mwako yana abana. Bamura bamwe abonye baragumbaro chikamati cha yanchiro abaisembaro isabyara isanga yole Buyamano ninabyara isa Buyamano bana buna batoko bayete boygone chinsani abayiri bacha ko babwate sera ini babacha kurwalia westa ayo munaralia abanesa chinde mbama itinambara ngeri yambo Buyamano kamuranje karansa sengenje yechinsa Buyamano nyangalesi okwabura tarokegao. Very good. Right nyakweba. Right nchwa bwango. Right kako nyakuruororo. Obaigwa nera nyakoba tayari. Right yole bosha bantu ba right nchwa abakoyo era ityo nyabaro sebyara right yo nyoro nginabyara banda butoto bagitega bice yerushiwe kyabere abalenchira gocha abana bayikira igati abarushiwe bice yiyo iwa egere togendere namanganandi Buyamano right yoruro Nyangalesi obura yanya kubeka chiakisha Philip njuwangu Parasire neguru bendito asobo gimabwa Emechando emenge otabwati
morembesa koro yao torina osemeria rinde asobo gima bwao torinde ogosemeria bwao nase yesu motoria basesemeria bata barushi bichimina baligo abairi obalinchira akurwale kigali nchira no jumna kigoja wodle kira baligo biamono biamono baigwa obaigwa n'abantu baye bakoyoye bangira byara wale wametoka Mombasa kwa niaba ya Umagwa, wengine wametuma kutoka Navy, wako hapa na kina nani wala hawachaingia. Oh, wako sawa. Watolewe bicha, kuna mama atatoa ujumbe kidogo, alafu waende wakakae. Very good. Karansa ino, mama asungumuza kitu kimoja. Abantu mbiyamore ina niapa ye familia yega asa abana basani bo abana basani bo baigu namenyete na abana bane ali Mombasa bono mbali konyarekana goikaiga nachire kwa niapa ya barabu umwana Sabuloni no mwana Naomi Sabuloni Otongo na Naomi monginoye ase igo bono nenche nakirisira matanga yega nachire koba kirori tarikende narenta nobwanjani bwandeta ase eng'encho ya abasani babana bari banchaine mono bandebi moka ogenda bakororo inche ngokwana ngorokwana Otongo omogambi ninche ng'ina abana abu bono nabo nachire pore igo rende ase okoba bono ase ogokorera tiga tosabe omuya omotongi tata Nyasaye twachire asore tore buna tore iga tata twasabire omonene obwanchani bokorwa asore goika ase engeye iga norocha omonene engeye nebwata abanto chifamiri nibere Yesu babwatani amore nto moreme nobwanchani kobwa mono batwara ogosemeri nokwegena goetania embera na amakweri obuya bwabo ikaransa omochi oyo ogwancha kwao okorekane buna orarorere biya nakwo ogosaba bwaito tata twarentire omochi oyo ekero abasani abairi bagosoka basoka amo naye nabagotigara omochi oyo batigara amaye ogwancha kwao okorekana ase onsi twasabire ase erieta riao na Yesu oyo ore omobori aito Buyamono ase eng'encho ya masikani ayo koru Mombasa goika Nigarama. Buyamono sana. Kabla tujaendelea, kuna wageni wako TMI Nyangweta Central, Pastor na Mama Alice Mokobi sasa draka. Ikiwa muko kwa mkutano, muche hapa musalimu watu, muende kwa huduma hiyo nyingine. Na Erida Steven Obure uwe. Oh, na Pastor ako hapa Edwin Olemuza wako hapa. Hawa ni wageni wa Central, wanaendelea na crusade hii inaisha leo. Karibu sana. Wapi yule Mama Harris? Oh, ako hapo. Good. Tunamngojea. Tunaanza na mama aseme china natoka wapi, awazalimie, tupatie wapasta hao wengine waendelee kusema machina yao. Pia mona asenge ncheli baga
abaminta abakena abanene nabakwaniri mbiamole naende noe torasamabe asamalieta yonkoroku Alice Mokobi Mogusu koru Nyakembene Church Nyakembene District bogirango maata abare mumanyete ororo no tora abageni tuabeire ase wiki engima ali Jackson ase kanisa ya Nyangweta Central igona intu nabatware ko baretera engora yaito ase enkeye abana benkeye nabo igona ababura kabenkeye abare batigaire na abachokoro Nyasaye abakonya abaremi ekiagero baremu nigo bokorwa asare nekero togosoma nonye na mariko igago tosegeta na gototebia kero gosoma ase gitabu kia Bakorinto yeri tang'ani 15 kefungo kia 26 egoteba omobisa bwa omweli ogochigosirigu makweli bono makweli atarasirigu noare naende noagendete gotonyanganya igotiga Nyasaye abakonye mbiamo nase nchogo ntegerera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asante sana, tumekuja katika kanisa ya Nyangweta kwa ajili ya TMI. Ninatoka Kilgoris, Transmara, Narok County. Tumekuja kwa ajili ya TMI. Kwa hivyo nawakaribisha yote mchana baada ya matanga. Kwa majina naitwa Shadrack Matati. Karibuni. Ningependa kuwasalimu. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante. Ningependa kuwasalimu. Hamjambo? Kwa majina zangu ni Pastor Edwin Ole Musa. Tuko pale ambayo tuko ATMI ambayo inasema Total Membership Involvement, ya kwamba tunatangaza injili ya Bwana, ya kwamba tunajua katika dunia hii tuko lakini tutakufa, lakini matendo yetu Mungu akikuja atatuangalia. Tunawaalika tu kwa sababu ya muda, sitachukua muda, taomba tu ili nazi mturuzu ili tuweze kwenda, lakini kesho tuwakaribisha wote mje huko. Naomba tunyamaze ili tuweze kuomba. Tunaomba tuheshimu Mungu kwa sababu ni yeye ndiye ametuweka tuko hapa. Tuombe. Anayestahili sifa Baba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tunajua kwamba wewe ni mwaminifu kwetu. Wengi walitarajia kufika siku ya leo lakini hawajafika. Sisi si wazuri kuliko wale ambao sisi si wazuri kwa sababu ya vitu vingi ambavyo tuko navyo, lakini kwa sababu ya neema zako leo umetuonekania tuwe hai. Mwenyezi Mungu asante kwa sababu tunajua tuko kwa muda mdogo, lakini tunajua tutakufa, lakini tuomba ya kwamba utuweke katika tumaini ya kwamba tutakapokufa twalala tu, lakini utakaporudi mara ya pili wote tutaamka. Asante kwa sababu umetulinda familia hii ambayo imepata msiba, ya kwamba tunaombea uweze kuwafariji pamoja na familia yake yote, pamoja na watu wote. Mwenyezi Mungu, tukiwa maandalizi ya Sabato, uweze kutuandaa katika roho zetu. Mwenyezi Mungu, kubali ili ombi kama sadaka ikubaliwe katika kiti chako cha enzi. Nimeomba yaamini amfika mahali lipo, katika jina lako takatifu nimeomba hata na kuamini. Asante. Asante kwa weni hao watu wametusalimia wanaenda TMI. Tulikuwa tukiendelea hivi, mliona umati wa watu kutoka hapa. Mheshimiwa Engineer Obadia, karibu sana na timu yako. Na wale wote mmeingia hapa hata ingawa hatujataja majina yenu, jisikie mmefika boma hili. Waja secretary some. Biamonoe abaminto batorentere pole oyo minta Agnes Moracha Korunyamondo arekorera orure siringi 20 oyo minto Haroni Nyamete omoiwa gochagaiga oyo minto Wycliffe Nyarige korubogirango aro mochokoro otoire siringi 100 oyo minto